9 ыйдаах кыһыммыт томороон тымныыта кыратык да буоллар уҕарыйда. Тымныы оҕуһун бастакы муоһа тоһунна, тыа дьоно уһун тымныы кэннэ аны сайын сиир эттэрин хаанар түбүккэ түстүлэр. Биһиги киэҥ-куоҥ, сырдык ыраас аныгылыы туттуулаах, хайаҕас истиҥ сыһыаннаах, түргэн-тархан туттуулаах икки этэрбис станоктаах мясоруб тэрилтэҕэ киирэн дьон этин эрбэлэрин көрдүбүт, туоһуластыбыт. Бу эдэр ыал Савватеевтар ийэлэрэ Туйаара Анатольевна чааһынай тэрилтэ аһан үлэлээбитэ үс сыл буолбут. 2020 сыллаахха трудоустройство нөҥүө бэйэ дьыалатын арыйыыга субсидия ылан, иккис этэрбиэ станоктарын ылбыттар. Ону тэҥэ дьиэ булан оҥостубуттар. Ортотунан 10 клиент буолар. Буолар. Оттон билигин буллаҕына бу сахалар сүрүн эт буолан туох диэххэ бары эппит халгылаабатын курдук гына эттэрин билигин улуустарыгар уга көннөрө буолан бу дьон ыксаан эттэрин элбэтэллэр, маһахтарыгар, улуустарыгар, лаайдарыгар угаарылар. Кыахалаах түргэнник аҕыйах мүнүүтэ буо, элбэтэн биэр. Былырыҥҥы маны биэриэххэ наада миинэ үстэ хаачыстыбата оччотугар буолуо. Билигин тоҥ барыта олох син биирдии ылан, наардуу, парламент түһэрэн кэбиһэр.